אה, חברה א פארגעניגן זיך צו טרעפן מיט אייך, אזוי און יא. האב מיר. אויך פאר אונז. א שווערע לעקציע. וואו איז מיין רעגינא? וואו איז איז פיפע? אנטלאפן. פיפע! וואו איז פיפע? פיפע? ווער איז פיפע? ווער איז פיפע? אה! קום צו מיינע לעקציעס פון טעאטער. רפאל גאלדוואסער? ניין. דאס איז א פארשפרייטער ווארשעווער צונאמען געווען, און איינע פון די פראמינענטסטע אידישע אקטריסעס, איר נאמען, איר צונאמען איז געווען פיפע. כ'ווייס נישט צו וועמען טא ווער איז וועמען דו פיפע מיינסט. דא? פיפע איז רעגינא שפראכמאן. אמת? ווייל איר אימעיל איז פיפע, אזוי האט מען איר גערופן אינדערהיים. אבער זי ווייסט נישט אז דאס איז אויך דער צונאמען פון א פראמינענטע אקטריסע. ווער געווען. איז די אקטרי ווער איז געווען איר די אקטריסע? איך האב נישט געלערנט אויף היינט, איך האב פארגעסן. מיר האבן א לאנגע לעקציע, ראבערטא, און מיר דארפן לערנען אביסל קבלה, אויב איר ווילט. יא, פארשטענדליך. יא. יא. איך האב אויך א ביטע צו דיר. איך האב א וויכטיגער פראבלעם. פון אנהייב אן, דעם טיטל האב איך נישט פארשטאנען. אה, ווייל ציבעק אדער לולקע ציבעק דער איז טיטל. דער טיטל, דעם רבינ'ס ציבעק. יא ציבעק, וואס איז ציבעק? לולקע, pipe, פיפא. אה. אבער איז אין זיין. ווערטערבוך אין דער טערקישע ווערטערבוך איז פילקע נישטא. איז אנגעשריבן. וואס? עס איז נישטא אין דער ווערטערבוך. ס'דא, ס'דא, אבער אנגעשריבן אז דאס איז א טערקישע ליאלקע. אמינו. און דא נארגילה. האבן מיר א פראבלעם. עס זענען פאראן פארשידענע מאדעלן. עס קען זיין א פיפקע לולקע און עס איז דא א ציבעק, איך וועל קאנטראלירן א אין ווערטערבוך, איין מינוט. וואס איז דו דאס מיינסט? ווארט, אברהם? וואס איז ציבעק? ווי טאבאק? דאס איז א מאטעריאל אדער וואס? ניין, ניין? מען טובוק, ציט א טובוק. ציביק ווייל מען ציט פון אה, אה, מען דו האסט ציט. אמאל געזען די אראבער רויכערן זייער לולקע? יע. די מען נארגילה. זאגט דו אויף האסט אמאל רוסיש. גענומען, דו האסט אמאל גענומען העראאין, קראק, אדער איך ווייס וואס? אסאך מאל, יעדן טאג. אבער איך איך האב געוואלט קויפן אבער ס'איז מיר געווען א שאד ארויס געבן אפאר צענדליגער דאלארן. ווען איך האב געלערנט אין NYU אין ווילידזש זענען דא געשעפטן וואס פארקויפן דעם דאזיגן pipe אויף צו ברענען העראאין און קראק. דאס איז אויך א פיפקע געווען. דאס זענען מאדעלן. מאדעל. Okay, וואס סוועטלאנא האט געזאגט, ווי זאגט מען אויף רוסיש? טשובוק. אויף רוסיש מען זאגט ער טשובוק. טשובעק. טשובוק איז געווארן טשיבעק. טשובוק אבער טשובעק. יא. מען טשובעט. טשופאר. האב מיר א דאנק סוועטלאנא די עטימאלאגיע. איך האב בלויז אמאל ביזן זעקס און זיבעציגסטן יאר גערויכערט א פשוטע לולקע. איך האב נאך אפאר, אבער נארמאלע, נישט דעם ציבעק, נישט דעם טשופטשיק, נישט גארנישט. געדענקט איין זאך, ביז דעם צוואנציגסטן יארהונדערט איז רויכערן העראאין געווען לעגאל, און אין כינע האבן אידן אין הארבין געהאט א 20 זאלן צו רויכערן העראאין, און די ענגלענדער האבן איינגענומען דעם ווייטן מזרח מיט אפיום און העראאין. ס'איז געווען א מלחמה, 1856 אדער אזוי, מיט כינע. אבער ביז. ענגלענדער מיט כינע. אפיום, יא. די אפיום מלחמה. יא. יא. גיט א קוק, זיי זאגן Turkish pipe, אבער אויך pipe stem. Stem, וואס דאס איז דער שטעקעלע, דער טייל וואס איז דער שטעקל, דאס שטעקעלע. דאס שטעקעלע, איין מינוט, ווען איך וועל זאגן אנשטאט bombilla, ציבעק איז איז א גוט א גוטע באניצונג, אבער איך האב שטארק ליב bombilla. אדער רער. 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 צום ביישפיל, גיט א קוק, זי טשופעט פון דער, וואס האסטו אין דער האנט, נארא? א מאטע. ניין, ניין. די bombilla מיינט. מיין ווארט האט שטארק אויסגענומען אויף דער וועלט. איך רוף עס נישט מאטע, ווייל מאטע איז א געטראנק און מאטע איז א געוויקס וואס מען טרינקט אין א מאטעניצע. אזוי איז עס. א מאטעניצע. אימיגראנטן, דאס איז נישט מיין ווארט. די אימיגראנטן האבן א נאמען געגעבן מאטעניצע, מאטע. און אלע זענען מסכים, ווייל צו וועמען פרעגט מען ווערטער פון דער אידישער ליטעראטור אין ארגענטינע? ליכטענבוים. גאוטשא ליכטענבוים. גראף און דער גאוטשא ליכטענבוים שאפט ווערטער, קיינער וויל זיי נישט אננעמען, אבער אפאר באניצט מען אויף דער וועלט. מאטעניצע איז איינע. מאטעניצע, א מאטעניצע. Okay. און ווי אזוי הייסט דאס וואס לואיס נארא האלט אין האנט? זי האט א, זי טרינקט אין א מאטעניצע. אין א הילצערנע מאטעניצע. ווייל א מאטעניצע איז אויך די כלי געמאכט פון porongo, פון א ארבוז, calabaza. יא. יא. אבער איך טרינק נישט טיי. ווען איך בין געווען, אה, דאס מוז איך זאגן. איך טרינק איך פארטרעטן א סעמינאר אין פעסטיוואל אין טאראנטא, און איך רעד פון אידישע ליטעראטור אין ארגענטינע, און איך פארטרינק מיט א מאטע. איין איד אין מיינע יארן בערך, דאס איז געווען מיט א צען פופצן יאר צוריק, פרעגט מיר ווי הייסט דאס געוויקס, האב איך אים געזאגט מיר רופן עס yerba, אבער איך קען דעם טאקסאנאמישן נאמען, Ilex paraguayensis. יא. איך בין אן אגראנאם. איך ווייס וואס דאס איז. אויף מארגן האט ער געבראכט די דעם Ilex, וואס איז א משפחה אפשר פון 100 געוויקסן, און ער האט בלומענטעפ אינדערהיים מיט Ilex. גיט א קוק אין וויקיפעדיע וואס איז Ilex. דאס וואס מיר טרינקען, און איך געב אייך א לעקציע פון מאטע, דאס האב איך געלערנט אין טאראנטא ביי דעם אידן דעם אגראנאם, וואס קען א גוטן אידיש. איך האב געמיינט אז Ilex איז נאר מאטע. ניין, ער האט צוויי דריי סארטן אין בלומען-טאפ ביי זיך אינדערהיים. פון דעמאלט אן האב איך פארשטאנען פארוואס שעכטער ווען ער מאכט זיין ווערטערבוך פון אידישע געוויקסן, בלומען און אזוי ווייטער, האט ער אויס אריינגערעכנט דעם טאקסאנאמישן נאמען, ווייל אין לאקאלע דיאלעקטאלע פארמען זאגט מען קאווענע, ארבוז, פארשיידענע נעמען פאר איין זאך, און דאס וואס איז ארבוז אין רומעניע איז עפעס אנדערש אין גאליציע. אברהם איך האב שוין געפונען אז עס איז אריבער 400 species פון די Ilex, 400. א דאנק, איך האב געוואוסט אז ס'איז א הויכע צאל, א 250 איז געווען קארטאפל, אבער איך געדענק נישט, דעם אמת געזאגט אינטערעסירט מיך נישט, אבער דו זאגסט וועסטו מיך לערנען, כמו יעשה. אברהם, און bombilla איז אויף אידיש? אימיגראנטן האבן געזאגט bombilla. וואס איז דאס? bombilla איז די רער, דעם ציבעק פון מאטעניצע. נאָרא, נאָרא באַווייזט דיר. אויף ענגליש. זי באַווייזט דיר. אויף ענגליש. Pipe, pipe. Pipe. אה, גיב א Pipe. Pipe. נאָרא. קאַש. Pipe. דו קענסט זאגן קאש אויף עברית. קאש. קאש. באַווייז, נאָרא. תני לי קולה עם קש בבקשה. The straw, the straw. Straw, straw. יא, Straw. איז די straw, יא. שלום עליכם באשרייבט דאס, ווען ער גייט שפאצירן מאטל אין ניו יארק, רופט אים די אויפמערקזאמקייט אז מען ציט דורך א שטרוי קאלא, כ'ווייס, געטראנקען. און עמעצער האט געשריבן אז זיי ציען ציען און עס גייט נישט ארויס קיין רויך. דאס איז אלפערסאן מיין ערשטן טאג אין ארגענטינע, יא, ווען דער דאס יא, ער טרינקט א מאטע. יא, ער רויכערט א לולקע, דער פאליציי-מאן רויכערט א לולקע. ער ציט און עס גייט נישט ארויס קיין רויך. דאס האט ער געמיינט אז דאס איז א לולקע. חברה, מיר קענען אנ. דאס איז אויך א טייל פון דער לעקציע, נישט געזאגט. ווען וועלן אנהייבן די קוזינקעס בייצוזיין אויף די לעקציעס? זיי זענען דא. איינע איז דא. איינע אליין. איינע איז דא, די ערשטע. יא. זי. די בעסטע, די בעסטע וואס מיר קענען. ביידע זענען זייער ליב צו מיר. ביידע. איך האב זייער ליב ביידע. איך באוואונדער ווי איך האב געדענקט די פראפעסיע מיט טעלעוויזארן און אנטענאס. אין יענער מיר צייט. האט ער געזאגט, און די ערשטע יארן האט ער געהאט ארבעט, איך ווייס נישט, ער איז א פענסיאנירטער מן הסתם שוין. יא, נאכדעם ער האט זיך גראדירט אין אוניווערזיטעט, ער האט געלערנט, ער האט געלערנט און איצט איז ער א פענסיאנער. און ער שטייט לעבן, לעבן שול, א לעבן, לעבן שול-אמט. דאס איז א מעשה פון 50 יאר צוריק. עפעס מער אויך, יא, עפעס מער אויך. חברה, בראון, באראליא איז א פארל וואס מיר האבן געזעגנט מיט 50, איבער 50 יאר. יא, יא. איז ארטעריאסקלעראסיס דערנענטערט זיך, אבער עס גייט לאנגזאם דערווייל. יא. וואס דארף איך לערנען, פרץ אדער שלום עליכם? איז לאמיר נעמען צום פרץ. קודם כל וויל איך וויסן, יא. אה, דו האסט עפעס געוואלט פרעגן, ליבי, אנטשולדיג. איך האב א בקשה. מיר לערנען די די דערציילונגען און די טיפענישן פון דעם, איבערהויפט איז דאס א קריטיק אויף חסידיזם, אבער דו האסט דאך אויך געזאגט אז חסידיזם, די אידעאלאגיע פון חסידיזם איז א וואונדערבארע. מיר וועלן עפעס קענען שנאפן פון דעם? פון מיר וועלן היינט זען, מיר, ווייל דאס איז היינטיגע טעמע. גוט, גוט, בין איך צופרידן. ווייל די גרויסע פראבלעם פון משכילים און די דער רעליגיעזער סעקטאר איז נישט געווען א קאמף קעגן רעליגיע און קעגן די אידעאלאגיעס פון אידישקייט. זיי האבן קריטיקירט די עם-הארצות. וואס איז דעם עם הארץ? איגנאראנט עם עם הארץ. אה, אה, עם הארצות, יא. דו קענסט דאך לשון קודש, יא, וואוירע. איך האב נישט גע... די, דיין דיאלעקט אויף לשון קודש איז אנדערש פון מיינע. ווייל איך קען לשון קודש, דו רעדסט ישראליש. יא. יא. איך רעקאמענדיר אייך, ספעציעל פאר די ישראלים. איך האב א קאלעגע און א געוועזענער סטודענט, נעמט א קורס פון לשון קודש, נישט פון עברית. די וועלכע קענען מיין קאלעגע היינט, סאטאקא קאמאשידא, זי איז די איינציגע תלמידה וואס פאלגט דעם לערער. איך קען איר, יא. סאטאקא האט באקומען א סטיפענדיע און געלערנט עברית. א יאפאנישע. נאך האט זי גענומען א קורס פון לשון קודש אויך. און נאך ווי א מתנה דעם לערער לערנט זי זיך לאדינא. אוי וויי, דאס איז אן אוצר. נו זיכער, און איך שטאלציר מיט מיין סאטאקא. אבער ס'איז אזוי, און דעם רבינ'ס ציבעק איז דער בעסטער ביישפיל פון פרצ'ס אידעאלאגיע. ביי פרצ'ן איז קלאר, און איך גיי נאך זיין שיטה, דער חומש איז געניאל. דו דארפסט עס אינטערפרעטירן פונקט ווי דו אינטערפרעטירסט א טעקסט. דאס וואס די גריכן האבן א נאמען געגעבן, און איך דערגיי אייך די יארן, ווער האט קאנטראלירט אין וויקיפעדיע וואס מיינט פענאמענאלאגישער הערמענעוטיק? ניין, איך נישט. דאס איז פון די גריכישע. פרעג ביי טשאט דזשי פי טי אדער דזשעמיניי אדער ווי הייסט עס, איך האב נאך א דריטן אראפגענומען, איך געדענק נישט דעם נאמען, אבער דער בעסטער איז דערווייל טשאט דזשי פי טי. דערווייל, דערווייל. ס'דא אן אנדערע, א דריטע, איך האב שוין דריי אין טעלעפאן, אבער איך געדענק נישט. נישט וויכטיג. און איך ציטיר שטענדיג דעם קאבאליסט פון דזשיראנא וואס מיט טויזנט יאר צוריק האט ער געזאגט ס'נישטא איין תורה, ס'דא אזויפיל וויפיל לייענערס. און איך שטרייך אונטער ווי אזוי אליעזר שם טוב ווען מיר לערנען תורה צוזאמען, וואס פרעגט ער מיר איידער איך הייב אן צו רעדן? ווער געדענקט? וואס קענסטו עפעס ניי וואס מיר האבן געלערנט? ר' וואס מאכט איר? אלעס גוט? מחדש געווען. וואס? נאכאמאל? מחדש זיין. האט איר מחדש געווען? מה חידשת? וואס האט איר אנטדעקט א נייעם פירוש? ווייל דאס איז די אידישע מענטאליטעט. דעשיפרירן דעם טעקסט. און איין פארעם. איך האב שטארק ליב די דעפיניציע פון קבלה ווי מעטאפארע פון געדאנק. דער אמת'ער קבליסט, נישט דער חאנטאריש קבליסט, el chanta. No, claro. חאנטאריש איז אויף אידיש? זיכער, יא? אויף שפאניש. די ארגענטינער ווייסן נישט אז מיר אידן האבן באנוצט chanta איידער די אידן זענען אנגעקומען קיין ארגענטינע, ווייל chanta, chanta איז פון אראביש און מיר האבן מיטגעלעבט מיט די אראבער אין שפאניע. אויף שפאניש slang chanta, פון איטאליעניש, פון דרום איטאליע, פון ווען פון וואנען עס שטאמט די פיצא, און היינט איז דער אינטערנאציאנאלער טאג פון דער פיצא, איך רעקאמענדיר אייך עסט א גוטע פיצא היינט. אוי, נישט געוואוסט. וואו וועסטו עסן? אין דער וועלט? אין דער גאנצער וועלט? און דא קומען מיר צו צו פרץ. פרץ האלט, נישט נאר פרץ, זיין דור האלט, אז די צרה מיט אונזערע טעקסטן איז וואס די ערשטע משכילים האבן איבערגעלאזט די טעקסטן אין די הענט פון רעליגיעזן סעקטאר. און זיי זענען בעלי בתים און זיי מיינען אז זיי זענען די איינציגע וואס קענען. די איינציגע חכמות, חכמים, חכמים. חכמים. איך מוז דערציילן, איך לערן מיט מיינע אייניקלעך אידישקייט, אבער א אידישקייט וואס מען לערנט נישט אין אין די שולן. איז מיין אייניקל קומט אמאל פון ארט שול און זאגט, ס'דא א גרופע לובאוויטשער וואס דערגייען אונז די יארן מיט לייגן תפילין. האב איך אים געזאגט, ווילסט פטור ווערן פון זיי? זאגט ער, יא. זאג אים אזוי, און איך גיב אים א קורס פון תפילין של רשי און של רבינו תם. אז עס זענען דא צוויי סארטן, און חסידים ניצן אייניגע גרופעס לייגן די ביידע תפילין. איז ווען ער וועט דיר זאגן האסטו puso תפילין, pusiste תפילין, דארפסט אים ענטפערן, איך האב געלייגט רשי, אויב דו האסט רבינו תם וועל איך ווידער אמאל לייגן. טשאו. האט ער פארשטאנען אז ער פארשטייט, איז מען אים מער נישט דערגאנגען די יארן. זיי מיינען puso תפילין, וואס ע פ מ ב. פרצ'ס בייטראג אין דעם דור. איין סעקונדעלע, איין סעקונדעלע אברהם, וואס איז דער אונטערשייד צווישן ביידע? דאס איז א גוטע פראגע פון א גוטן סטודענט וואס איך האב געווארט, און איך האב עס דערווארט פון דיר סילוויא'לע. פון מעקסיקע. דער מעקסיקאנער בייטראג. עס האט chile, no, poblano. שוין. מיט chile poblano, yes. דאס פא, אנטשולדיג וואס איך על זיין ברוטאל, דאס פאפירעלע וואס איז דא אין די קעסטעלעך פון די תפילין. אנדערע פרשות. אבער פרעגט אין GPT, איך האב עס נישט קאנטראלירט. אויב איר ווילט אבער עס האט קיין זין נישט. זיי האבן אויכעט אנדערש אין די אין די די מזוזות ניין. די מזוזה ניין. אין די תפילין יא. קומט די פראגע. פרץ איז געווען מסכים מיט תפילין? יא. מיין היפאטעזע איז אז ער איז נישט געווען מסכים מיט רבינו תם און רשי, ווייל דאס זענען שטיינער. די עסענץ איז לייגן תפילין, אבער נאכדעם קומט די דיסקוסיע, איך זאג אזוי, דו זאגסט אזוי. איך וויל היינט עסן פיצא, לאמיר זאגן. לאמיר איך זאגן. וויל לאמיר זאגן, יא. לאמיר זאגן. אויב איך וועל גיין צו איין רעבן און זאגן וואס פאר א ברכה מאכן איבער פיצא, זאגט ער מיר וואס האט די פיצא? גרינס. לויט אבאנענטן וועט איר זאגן ס'זענען דא פיר ברכות אויף עסן, און אפשר פינף. איינער וועט זאגן דאס זענען שטיינער. דאס זענען וואס? ווער? שטיינער. דאס וואס מיר האבן געזען אין די בית פון ר' שלמה. דער ענין פון א ברכה פארן עסן בין איך מסכים, אבער די נארישע דיסקוסיעס וואס פאר א ברכה מאכן, אן אבסורד, וואס דיסקוטירט מען? יא. דאס איז אידן, וואס ווילסטו? מען קען זיך שלאגן, מען קען זיך שלאגן צו וויסן וועלכע וועלכע ברכה דארף מען זאגן. אינטערפרעטאציע. איך קען דיסקוטירן שחיטה יא אדער שחיטה נישט, צו ס'איז ברוטאל, נישט וויכטיג. אבער דיסקוטירן וואס איז כשר וואס איז נישט, וואס דארף מען טרייבערן וואס איז, דאס זענען שטיינער. אזוי מאכט מען א דין. אזוי ווערט געבוירן א דין. דאס זענען נישט שטיינער. ווייל אזוי סטימולירט מען. דאס סטימולירט דעם מח. דאס סטימולירט דעם מח. סטימולירט דעם מח צו וויסן, צו קענען פארשטיין די וועלכער איז דער אונטערשייד. דיסקוסיע. דאס זענען שטיינער. אבער חברה דיסקוטירן דיסקוטירן אויב דו וועסט מיר פאלגן וועסטו לעבן לאנג, דאס איז גוט? אויב דו וועסט. גאט האט אזוי געזאגט. האט געזאגט גאט, איך האב נישט די רעקארדירונג. אבער אויך א דאקטער זאגט דיר אמאל, אויב דו וועסט מיר צוהערן צו מיר וועסטו לעבן לאנג. נו, די זעלבע זאך. פאלש, ס'איז קעגן די פרינציפן פון מעדיצין. איך קען דיר רעקאמענדירן וואס איך טראכט, אבער איך קען דיר נישט צוזאגן אז דו וועסט לעבן לאנג, ווייל דאס איז קעגן אלע פרינציפן פון דער מעדיצין. איר פארשטייט? איך קען רעדן וועגן פילאזאפיע, עטיקה. איר וועט צוהערן צו מיינע נארישקייטן וועט איר האבן די מעגליכקייט צו דיסקוטירן מיט מיר. אבער איך האב נישט געזאגט אז דאס איז דאס לעצטע ווארט. ניין. דאס איז מיין צוגאנג צום טעקסט. יא רעגינא. דאס אויפגעבן די האנט. שטעל אן דעם מיקראפאן. אוי וויי. רעגינא ביסט פארשטומט, צינד אן דעם מיקראפאן. ניין ניין, איז א טעות. א טעות, okay. דא קומען מיר צו דעם געדאנק צו די מאגישע אספעקטן פון א רעבן. פרץ איז געווען מסכים מיטן חסידיזם, אבער נישט מיט די געשעפטן ארום חסידיזם, נישט מיט דעם אבסורד פון די ניסים פון רעבן. און ער באַשרײַבט אַן אָרעמע ייִדישע טאָכטער, וואָס שטאַרבט פֿון הונגער דרײַ מאָל אין טאָג חוץ וועטשערע, חוץ וועטשערע. און דער מאַן אירער איז געווען אַ טויגעניכטס, אָבער אַ חסיד. אַ חסיד. טאַקע פֿון אָנהייב אָן, דאָס הייסט, דאָס איז דער אָנהייב פֿון חסידיזם. און צום באַדויערן מוז איך אײַך אַנטדעקן אַ סוד. וועלכער איז דער ערשט דער נאמען פון דעם ערשטן רעבן אין חסידיזם? בעל שם טוב. שם שם טוב. בעל שם טוב. וואס הייסט דער בעל שם? דער וואס טראגט א גוט נאמען, נא? בעל. דאס איז א גרויסער טעות, לייבעלע. בעל? בעל איז א. אה? בעל שם איז נישט גוט איבערגעזעצט וואס האט א גוטן נאמען. איך האב א גוטן נאמען אין דער אידישער לינגוויסטיק לאמיר זאגן. איך האב א גוטן נאמען. אבער איך בין נישט קיין בעל שם. בעל שם ליכטענבוים. ניין חס וחלילה פו פו פו. ווייל א בעל שם איז א איד וואס האט דעם מאגישן נאמען צו מאכן ניסים. ער האט געזאגט דארטן א ווארט, ער האט באנוצט דארטן א ווארט, ער איז א גוטער כלי. וואס איז א גוטער כלי? וואס מיינט ער ביי א גוטער כלי? איך האב נאכנישט געלערנט, לאמיר זען וואס איז א בעל שם. בעל. קודם כל וואס איז א בעל שם? איר קענט אסאך בעל שם, נישט נאר רבי ישראל בעל שם טוב, עס זענען דא א שם בעל שם אין קאריאן אין שפאניע און אין אין פראג און אין העלם און אין בי בעל שם איז א ווארט וואס שאפט ניסים. אויב איר ווילט קען איך אייך אויסלערנען א ווארט צו מאכן ניסים. אבראקאדאברא. אבראקאדאברא. משה רבינו איז געווען אויך א בעל ניסים. איין מינוט. וואס מיינט אבראקאדאברא א' פאר א ב' א' ב' ג' ד' ה'. אבראקעדאבר. כדבר, ארויסרעדן. ווייל אין דער אידישער קאבאליסטישער קאנצעפציע האט גאט באשאפן דאס ווארט מיט א ווערב. וועלכער איז דער ווערב? אויף שפאניש זאגט מען el verbo divino. וואס מיינט verbo? דער וואס רעדט, נא? אקציאן. א רעדער. א רעדער. וועלכער איז דאס ווארט מיט וועלכן גאט האט באשאפן די וועלט? יהי. בראשית ברא ברא. ויאמר. ויאמר אדוני. ער האט געזאגט. ער האט געזאגט. ווען איך האב דאס ווארט, ווען איך גלייב אז איך זוך דאס ווארט, האב איך דעם ענטפער פאר די זוכענישן פון די קאבאליסטן וואס זוכן אין דעם pen drive וואס גאט האט געגעבן משה רבינו אויפן בארג סיני, די עשרת הדיברות איז דער pen drive, דארטן זענען דא אלע ווערטער, און איך זוך די קאמבינאציעס און די ווערטער. דאס איז די קאנצעפציע פון קבלה, פון א מין מאדערנעם קוק. איך האָב זיך דערמאָנט פֿון באָרגעס מעשׂה, אל פֿון אַלף. אַלף. אל אַלף. באָרגעס האָט געלערנט קבלה און ער האָט געלערנט מיטן קבליסט אין מאָנטעווידעאָ און ער איז געשטאַנען אין קאָנטאַקט דורך בריוו מיט גרשון שלום. דאָס איז דער אָנפֿאַנג פֿון אַלעם. ויהי. ויהי. דער אנוכי און אויב אמת מיט אמת האט דער מהרל פון פראג געשאפן דעם גולם, און ווייל ער איז דער גולם משוגע געווארן האט ער אפגעמעקט דעם א' און פון דעם גולם וואס איז געבליבן? אַ מת, מת. מת, אַ א מת. מת. דאס איז די מאניפולאציע פון קבלה. אבער דאס איז א פרעכטיג בילד פון שעפערישקייט. אבער אויב איר גלייבט אז איך בין א בעל שם טוב, דארפט איר אויסקלייבן אן אנדער לערער, אדער איך וועל אויסקלייבן אנדערע סטודענטן. ניין, ניין, ניין. איר פארשטייט? איז דאס איז דאס, און ער איז א חסיד. דער בעל שם טוב, ישראל בעל שם טוב, 1700, 1760, איז געווען א איד וואס איז געווען האלב מיסטיש, געפראוועט התבודדות אין די וועלדער, געשטאנען אין קאנטאקט מיט די אוקראינער פויערים, גענומען סובסטאנצן לעגאל, און געשאפן אז אידן זאלן גלייבן אז ער קען באווייזן ניסים. און ער האט געלערנט תורה און קבלה מיט זיינע סטודענטן, און די סטודענטן זענען געווארן רביים, און דער צווייטער דור, דער דריטער דור, ביז אין אנהייב ניינצנטן יארהונדערט האט זיך פארשפרייט אין מזרח אייראפע דער חסידיזם ביזן היינטיגן טאג. ווי איז געווען וואס זיין גלייבן נאמען? אין די ניסים. ווי איז געווען זיין נאמען ביטע? ישראל. רבי ישראל בעל שם טוב, און לויט מיין לערער דוב סדן, און איך ציטיר אים ווייל איך האב נישט געפונען קיין דאקומענט, איז זיין פאמיליע נאמען געווען טליתמאכער, ווייל דאס איז געווען זיין ערשטע פראפעסיע און אזוי האט מען אים גערופן אין שטעטל ווען דער פאמיליע נאמען האט נאך נישט עקזיסטירט. טליתמאכער. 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 פאבריקאנטע לטליתים. אבער בקיצור רופט מען אים א בעש"ט. בעש"ט, בעל שם טוב. און מיר חסידים האבן פארקויפט אז דער איז דער איינציגער בעל שם טוב, אבער דובנוב טראכט עפעס אנדערש, און איך לייען בעסער דובנוב. אונזער רבי, אונזער רבי פון אורוגוויי איז אליעזר בעל שם טוב, נא? ניין, שם טוב. ווי אזוי? ער איז נישט קיין בעל שם, ער האט א גוטן נאמען. בעל שם, נישט טוב. בעל. שם טוב איז א בארימטער א גוטער נאמען. ווי, נאכאמאל, בעל? בעל, בעל. טוב איז נישט דאס זעלביגע ווי שם טוב. אוי, און ער האט געגלייבט אין מעשות, אין דערציילונג, לערנען דורך דערציילונג מעשות דעם עולם. ווייל דער עולם האט נישט געהאט קיין קאפ צו לערנען האט ער געזאגט דאס איז אויך לערנען. יא, און ער האט נישט געשריבן אז נישט אלע האבן געשריבן בכלל. און איך בין מסכים מיט אים. און די מעשה טראגן א רייכן סימבאלישן מאמענט, וואס הייסט אז א ארעמאן, א קבצן, א א מענטש אן איגנאראנט, אן אנאלפאבעט קען אויך דאוונען. אוודאי. זאל ער זאגן דעם אלף בית און דער רבונו של עולם זאל צוזאמענשטעלן די תפילות, דאס איז א געניאלער געדאנק. וואס דארף איך זיך ברעכן? איך זאל צוזאמענשטעלן די תפילות פונקט ווי די פרויען דיסקוטירן. האט טענות צו גאט נישט צו מיר. יא. ער איז געווען א חסיד, צו זיין א חסיד, דער רבי דארף דיר רופן ווי א חסיד, אדער דו גייסט אריין לערנען און דו ביסט שוין א חסיד? איך בין פון באקא זשוניארס להבדיל. ריקעלמע רבי פון באקא זשוניארס היינט, אויב ער וויל מיך ארויסשטופן קען ער נישט, ווייל איך באשטים אז איך בין פון באקא און נישט מיין רבי. אה, ער איינער אליין באשטימט זיך וואס ער איז. און דו קענסט גיין צו ראבערטא גאלדוואסער, צו ראבערטא זיידענבערג, צו אברהם ליכטנבוים אדער צו לעאן סאמעץ. און אויב איך קלייב אויס לעאן סאמעץ וואס וואוינט אין מעקסיקע, וועל איך נישט גיין צו אים יעדן שבת, אבער איין מאל וועל איך עולה רגל זיין אין מעקסיקע צו מיין רעבן. יא. און די משכילים האבן אויך קריטיקירט די אינדוסטריע פון האטעל אין די שטעטלעך צום רעבן צו האבן פרנסה ביי די חסידים וואס קומען פון דער גאנצער וועלט. פונקט ווי די אוקראינישע קורוועס ווארטן אויף די בראצלאווער אין אומאן ימים נוראים ווען די בראצלאווער חסידים קומען צום רעבן אין אומאן, צענדליגער טויזנטער חסידים פון דער גאנצער וועלט. אויב זיי ווילן מער ניט זיין קיין חסידים פון בראצלאווער איז נישט. דער רבי ליגט טויט זינט 1810, און מיר בראצלאווער חסידים האבן נישט אויסגעקליבן קיין אנדער רעבן. עס איז קלאר און דער שווער איז געשטארבן. וואס מיינט אז דער שווער איז געשטארבן? ער קען שוין נישט זיין א איידעם אויף קעסט. די ירושה. אוי, עפעס ארבעטן, קיין גרויסע ירושה נישטא. אבער ער האט, בנוז ער האט פארקויפט די הויז, ער האט געמאכט דאס און דאס, ער איז געבליבן אן גארנישט. מען האט באלד געזען אז עס איז א כלי, און דא ווייס איך נישט בפירוש צי פרץ לאכט אדער פרץ נעמט דאס ערנסט, ווייל ביידע זאכן זענען קארעקט. ווייל א כלי איז א כלי. כלי, יא. איך האב דאס פארשטאנען אין. אוטענסיליו, א טעפעלע. עס קען זיין כלי. איין מינוט, לאזט פארענדיגן א זאץ, ווייל איך פארגעס. א כלי קען זיין א כלי, אדער איר האט זיכער געהערט וואס מיינט א פוסטע כלי. יא. דירעקט. האט נישט ווערד. וואס גארנישט אינעווייניג. ער קען האבן א כלי, אבער עס קען זיין פעיאראטיוו ער איז אן אידיאט, און איך ווייס נישט וואס ער איז. אבער א כלי קען אויך זאגן אז ער איז ווי א א רער צו צום צו די הייכע מדריגה. אוי. קען אויך זיין. אבער עס קען זיין א חזן וואס האט פארלוירן די שטימע, זאגט מען דער חזן האט פארלוירן די כלי. די כלי, יא. דאס אויך. ווייל דאס איז די מעגליכקייט דער אטריבוט, דאס הייסט אז ער ער האט א כלי אדער ער איז א פוסטע כלי. ער האט פארלירן די כלי. ער האט נישט קיין שטימע ווייל די שטימע איז זיין כלי. א מיטל. א מיטל, בדיוק, א מיטל. דאס איז די ווארט, א די מיטל. מעגליכקייט דאס צו טון. אברהם, וואס איז דער סימבאליזם פון אירע ארבעס און הייוון? אה, איך האב נאכנישט געלערנט. לאמיר גיין ווייטער די סימבאלן. אז דער איד, אויב דער איד קומט נישט פון לובלין, נאר ביי לובלין. ער האט אים געבראכט פון, ער האט אים געבראכט פון דארטן. אה, אבער נישט פון לובלין. מיינער א חבר זאגט, מיין משפחה איז שטאמט פון ווין, 3000 קילאמעטער לעבן לעבן ווין, דאס איז לעבן לובלין. ער איז אזא כלי אז אויב ער ברענגט נישט משיח'ן צאפט עס ווייניגסטנס משקה פון דער וואנט, דער חוזה מלובלין, א רבי אין לובלין, דער צ. חברה, דאס איז קריטיק שבקריטיק! דאס איז אזוי ווי משה רבינו וויל זאגן. פון וואנט? און און ער לאכט פון יוזעפאווער יוזעפאווער גארטל. חברה איך רעקאמענדיר אייך, גייט אריין אין וויקיפעדיע, גייט אריין ביי ר' גוגל, פרעגט וועלכע זענען די מלבושים פון די חסידים, און אז נישט צאלט מיר א רייזע און איך וועל שפאצירן מיט אייך אין ירושלים? פרייטאג צו נאכט און שבת אינדערפרי און נאכמיטאג און אייך ווייזן די מאדעס פון די חסידים, און זיי זאגן בערך פון פיר פינף קען איך, נישט פון אלעמען. יא, מען אין דארף זען ירושלים. מען דארף זען די קאלירן פון די קאפאטעס, און מען דארף זען די פארעם פון גארטל, און מען דארף זען צי די הויזן זענען אין די זאקן. מטה אהרן, מטה אהרן האט די און די שטרייפן. ער לאכט פון די דאזיגע זאכן. דאס איז אזוי ווי יוניפארם. דאס איז אזוי ווי א יוניפארם. יא יא וואס? יא דבורה. דאס איז בעצם זיי טוען זיך אן דאס איז אזוי ווי א יוניפארם מען זאל זיי קענען דערקענען. ניין ווייל דאס איז געווען די מאדע פון רעבן. יא. דו מיינסט איך וועל דיר זאגן א לידל, דער דאס לידל רעזומירט. רבי אלימלך, רבי אלימלך און די. ניין! דאס לידל רעזומירט חסידיזם, און דאס האט מען פון זיי אפגעלאכט אין וואדעוויל, און אז דער רבי טאנצט, און אז דער רבי טאנצט טאנצן אלע חסידים, יא. דער רבי האט נישט געוואלט פארשמירן די הויזן ווייל אין בעלארוס איז בלאטעס, האט ער גענומען די הויזן אין די זאקן און מיר טראגן אזוי די מאדע. איז יוספאווער דאס איז א רבי? דאס איז א רבי אדער אן ארט פון וואנען דאס באקומט דער דאס גארטל? יוספוב איז א שטעטל, א שטעטל. דער יוספובער רבי. יוספוב. וואס האט געהאט ווייל גארטל איז אויך א קאבאליסטישע מעשה. מחוך, אזוי ווי א מחוך. ניין, קאבאליסטן גלייבן, לייען די ספירות וויקיפעדיע וועט איר זעהן אז גארטל איז א גרעניץ וואס עקזיסטירט נישט, א ווירטואלע גרעניץ צווישן נשמה. אין מיעסע זאכן פון דעם אונטערשטן טייל פון קערפער. ד' ביז ד', יא, דאס איז און דאס איז אן ארט וואס עקזיסטירט ווירטועל און וואס טיילט אויס גשמיות פון רוחניות. און מיר חסידים וואס גלייבן אין די וויכטיגקייט פון גארטל אום שבת טראגן מיר די שליסלען ווייל אין גארטל איז ניט שבת. איינע פון די גרעסטע אבסורדן. דאס איז א וועלט אין א וועלט, אברהם. א וועלטל אין א וועלט. דאס האב איך ניט פארשטאנען וועגן די שליסלעך. מיט וועלכן פרץ באניץ איז א מאזאיק פון שטיינער. איך זאג, פונקט ווי איינער נעמט די פראדוקטן פאר א טארט אדער פאר א פיצא, האט ער גענומען אלע שטיינער וואס ער קען און וואס ער האט געלערנט, און געשאפן א דערציילונג. אברהם, איך האב עפעס א געדאנק און איך ווייס נישט אויב דאס איז קלאר. די זעלבע זאך וואס מיר זעען אין די חסידים איז דא אויך אין השכלה, ווייל ס'קומט אפילו. אויך! אויך! יא! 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 און זיי טענה'ן אז דאס איז דער אמת. אבער עס איז נישט. דער עולם איז געווען אן אנדערער, איינער, איך האב געהאט יעדער איינער האט גערעדט צו אן אנדערן עולם, דערפאר איז אבער איך האב געהאט גוטע לערערס און איך געדענק ביזן היינטיגן טאג, אויב איך געדענק ווער איז געווען באראליא, וועל איך געדענקען וואס מיינע לערערס האבן מיך געלערנט. מיינער א לערער פון פסיכאלאגיע, פסיכאפעדאגאגיע. שוסטעראוויטש? ניין, א גוי. גויים זענען אויך גוטע לערערס. שוסטעראוויטש איז געווען א לערער פון מאטעמאטיק, איך האב אסאך גערעדט מיט אים וועגן מאטעמאטיק. יא. דער פראפעסאר האט געזאגט, און ס'דא פסיכאלאגן דא וועלן פארשטיין דאס די מעשה, ס'איז זייער לייכט צו דערקענען די טענדענצן אין פסיכאאנאליז אין פסיכאלאגיע. פרויד, יונג און אדלער. אנאליזירט די פאמיליע נעמען. ביי פרוידן די פרייד פון קערפער, פון סעקס און אזוי ווייטער. ביי יונג די אטאווישקייט וואס יעדעס קינד ברענגט מיט זיך. און ביים אדלער די קראפט פונעם אדלער. אדלער. וואס איז א אדלער? נשר. אלה. וואס איז דא? חברה! דער פסיכאלאג איז געווען א קאבאליסט, אבער זיין קאפ פונקציאנירט ווי א קאבאליסט אין ווארט. אה, esa no la sabían, דאס האט איר נישט געוואוסט. וואס איז אטאווישקייט? דו האסט געניצט א ווארט. דאס וואס די קעמערלעך וואס דער מענטש ברענגט אין זיינע קעמערלעך אין זיי ADN ווען ער ווערט געבוירן. DNA מיינסטו? DNA. ADN. ווער לערנט טרענען א חיה? אבער זי ווייסט אז איין מאל אין יאר דארף ער קומען אין קאנטאקט מיט א קו, ווען די קו לאזט זיך. דאס איז אטאווישקייט, דאס איז א באריכט, דאס איז אינפארמאציע וואס עס קומט אין מיין עקזיסטענץ, קיינער האט אים נישט, ווער האט געלערנט א פייגעלע זינגען? אויב איך וויל זיין א פייגעלע דארף איך לערנען זינגען. א פייגעלע זינגט בעסער פון פאוואראטין אדער פון לילי פאנס. און איצטער קומען מיר צו נאך א מדריגה. דער איד האט געלערנט און ער קען וואס? זוהר און עץ החיים. וואס איז דער זוהר ווייסט איר? גייט אריין אין וויקיפעדיע ליינט איבער דעם זוהר. ספר הזוהר. ווער פון אייך האט געלייענט זוהר? דעם זוהר האב איך אנגעהויבן צו לייענען אליין אפשר 20 מאל, און נישט געקענט ארויסגיין פון דעם ערשטן זייטל. ביז איך האב געפאכט צו 16 יאר א יעדן שבת נאכן קוגל, פלעג איך גיין לערנען גמרא אויף אידיש אין א שטיבל, האט ער מיר געגעבן א פאר לעקציעס פון א פאר זייטלעך אויף צו פארשטיין די אידעאלאגיע, מיט דעם האב איך גענוג. ווייל וואס איז זוהר? באזירט אויף דעם געדאנק פון עץ החיים. וואס מיינט עץ החיים? ווער ווייסט? כ'על עס זאגן אויף שפאניש, און כ'על עס זאגן אויף ענגליש, El árbol de la vida, Tree of Life, און אזוי ווייטער. עץ החיים. וואס איז עץ החיים? דער פונדאמענט פון אלץ אין קבלה. ווייל אויב איר לייענט די תורה, דעם חומש, און אויב איר וועט לייענען משלי, און אויב איר וועט לייענען קריסטליכע אינטערפרעטירערס פון די טעקסטן, און אויב איר וועט לייענען ספרים אין עוואנגעליום, וועט איר זען אז די גאנצע ארבעט פון די לעצטע 2500 יאר פון אונזערע לערערס איז דאס דעשיפרירן וואס האט זיך אפגעטון אין גן עדן מיט אדם און חווה, ווייל אלע אטאווישע מאמענטן האבן מיר געירשנט פון דארט. און אידן וואס גייען דאוונען אין שול, און ווער פון אייך האט געהאט בר מצוה? איך? ווי האסטו געלייענט פון חומש? וואס האב איך געלייענט? ניין וואס, ווי אזוי? בלויז געלייענט? נא, מיט דער ניגון פון די תורה. מיטן ניגון? און וואו האסטו זיך אנגעהאלטן? De dónde te agarraste para leer? De dónde? No, א רבי האט מיר, א רבי האט מיר געלערנט. וואו? חברה, לאמיר נישט פארלירן קיין צייט. ווי הייסן די שטעקעלעך פון ספר תורה? עץ החיים. ווייל עץ החיים לויט דער קבלה איז א בוים וואס האט עקזיסטירט אין גן עדן. זינט מיר זענען ארויס פון גן עדן, טייערע קבליסטן, דארף מיר לערנען תורה. און פארוואס רופט מען די שטעקעלעך פון דער תורה עץ החיים? ווייל ווער למחזיקים בה, ווער עס האלט די שטעקעלעך פון דער תורה לעבט לאנג, ווייל די תורה מיינט לעבן, חיים, און ס'איז עץ החיים. איז טייערע אידן, לערנט מער נישט קיין אידיש, לערנט תורה! און לאזט מיך צורו. האלט די תורה. אלץ שטייט דארטן געשריבן. אויב איר ווילט קען איך אייך דערציילן א גראבן וויץ וואס איז אנגעגאנגען אין ניינצעטן יארהונדערט ווען דער חסיד גייט צום רעבן, און מען האט עס נאכדעם באנוצט אין דעם פראסטן אידישן וואדעוויל פון לאדזש. דער חסיד קומט צום רעבן און ער זאגט אים, רבי איך האב צו אייך א שאלה, מיין אידענע האט טענות ווייל איך בין נישט דער זעלביגער מאן ווי נאך דער חתונה, וואס עפעס? כ'האב נישט קיין חשק, עס גייט נישט. טראכט דער רבי און זאגט, גיב פדיון, לייג אריין אפאר מטבעות אין דער קאסע. אפאר גראשן. אפאר גראשן, ווען קיינער זעט נישט, קיינער טאר נישט זען. גיי אריין אין בית מדרש, גיי אריין אין שול, נעם ארויס די ספר תורה פון ארון הקודש און שטעל אריין דיין קליינעם אין דער תורה. זאגט דער רבי, ווי קען דאס זיין, דאס איז דאך חילול השם, וואו ליגט דער תירוץ, וואו ליגט דער ענטפער? זאגט דער רבי, אין דער תורה שטייט אלץ. איר פארשטייט? דאס איז פרצ'ס אינווענטאר זוהר אין עץ החיים. און די ארבעט פון קבליסט איז געפינען די סודות אין דעם פענדרייוו. און אזוי לעבן זיי טויזנטער יארן, טויזנט יאר. דאס איז אויכעט און זיי די שטיינער וואס גייען פון דור צו דור. קאבאליסטן, און ראבערטא ווייסט וויפיל קאבאליסטן קומען און באווייזן ניסים מיט די גרויסע גבירים אין די געשעפטן און אין פרנסות, און זיי קומען און זיי האבן רעפעראטן אין די הייזער פון די אידישע גבירים אין בוענאס איירעס, און מען לויפט צו זיי, און דו ביסט געווען ביים באבא סאלי דבורה אין אסקע, א שאד, מיר די חסידים פון באבא סאלי לויפן צו אים. באבא בובא, נישט באבא סאלי. איך גיי צום באבא סאלי. איך האב געמיינט אז אשכנזים גייען ניט ביי באבא סאלי. מיר גייען צו אונזערן. מיר האבן, מיר ווער איז פארן, אונזערער? מיר פארן צום רעבן אין קבר דארטן, אפילו מיין פרעזידענט פון ארגענטינע גייט ווער? צום רעבן. ווער? זאג מיר, איך וועל גיין. מילעי, מילעי. יע, ניין, אבער ווער איז דער רבי פון פאר די אשכנזים? דער רבי פון לובאוויטש. אה, לובאוויטשער. מיר זענען לובאוויטשער, מיר, אונזער פרעזידענט איז פון לובאוויטש. ווען פרץ ווייסט דערפון שרייבט ער א דערציילונג. און די פונקציע פון דער מאן, פון דער פרוי און דעם מאן. דער מאן איז א טויגעניכטס, א דאנק דער פרוי פון די דאזיגע נארישע חסידים וואס גלייבן אין די שטיינער, עקזיסטירט דאס אידישע פאלק, ווייל די פרוי האט געארבעט. אשת חיל. אשת חיל. און יא מען ראבערט. רופט דעם בית מדרש מיט איר נאמען. שרה רבקה. ער איז ניט קיין, ער האט ניט קיין נאמען, ער איז שרה רבקה'ס מאן. יא. רופט זיך די שטוב פאר די אידישע פרויען פון לובאוויטש? דער נאמען פון בית יעקב. ניין! זיין פרוי, זיין פרוי. ניין, בית חנה! בית בית חנה, אה, חנה. חנה. בית חנה, און גייט אריין צו זיי, וועט איר זען דאס בילד וואס איז געווען מיט א פאר טעג צוריק, וואו הונדערט, וואו טויזנטער חסידות לובאוויטשער פון דער גאנצער וועלט א קאנפערענץ איז געמאכט א געווען. צוזאמענקום און א בילד אין אויף בראדוועי דארטן. חברה, דאס איז בית חנה, זי הייסט. אה, יא. חיי, חיי שרה, חיי, ווי הייסט איז שרה געווען רבקה, שרה שרה רבקה. שרה. איז שרה געווען שרה זיין רבקה, בית חנה. איז געווען און איר געבורטסטאג, נא? איר געבורטסטאג איז געווען יא, יארצייט, יארצייט. יארצייט איז געווען. יארצייט, יא. אייערנעכטן. און וואס מיינט שערי בינה אין קבלה? דאס איז די העכסטע מדריגה מדריגה. צו פארשטיין, צו פארשטיין די קאסמאגאניע פון די ספירות, די וועלט, די עקזיסטענץ, און גיט א קוק וועלכע ספירה אין קבלה האט צו טון מיט סעקס. איך וועל עס ניט זאגן. ספירות זענען פאראן 10, וועלכע איז די ספירה וואס ווערט סיטואירט אויף סעקס? דאס קאנטראלירט אין וויקיפעדיע א גוטער ארטיקל. און וועלכע זענען געווען די ביליגסטע פראפעסיעס פון א פרוי, פון אן ארעמער אידענע, וואס קען אבסאלוט גארנישט באווייזן? אפקאכן ארבעס און פארקויפן. און ארבעס איז נישט נאר ערביך. עס קען אויך זיין נאהיד. נאהיד מיינט חומוס. חומוס, יא. נאהיד עדשים. אבער חומוס איז נישט געווען אין אייראפע. ווער האט דיר געזאגט? אין ביי ליטע מיר נישט געווען קיין נאהיד. איך האב דאס פארזוכט ערשט מאל מ'קען אין מאכן א חומוס ישראל. פון ארבעס. וואוינסט נישט אין גאנץ אייראפע. זאג, אין מיין טייל פון אייראפע האט מען נישט געניצט. נישט אבער ביי געוואוסט פון מיר דעם. אה. אויב ס'דא א ווארט אויף אידיש איז ווייל מען האט עס נישט, מען האט עס געניצט. און אין אייניגע טעריטאריעס ווען מען האט געפראוועט א שלום זכר, אוי וויי וואו קריך איך אריין? איר ווייסט וואס איז א שלום זכר? דער ערשטער זון וואס געבוירן. דער זון וואס ווערט געבוירן, דער בחור. יא, א בכור. עס ווערט געבוירן א בחור, מוז מען גיין שבת באזוכן די משפחה, און דער טאטע פראוועט א שלום זכר, ווייל מען גיט ערשט דעם נאמען אויפן ברית, דאס קינד האט נישט קיין נאמען, זאגט מען שלום זכר, שלום על מאטשו. און דערנאך מאכט מען פדיון הבן אויך. נאכן ברית מאכט מען פדיון הבן. אבער ס'איז א מאנאט, א מאנאט נאך. אין מיינע טעריטאריעס אסיע נאהיד. נישט געווען. אבער ביי מיר יא, איך האב אויך נישט געזען, אבער איך האב געפארשט און געפרעגט און געזוכט און געלייענט ווי הייסט ער איציק מאנגער. אבער מען קען מאכן חומוס נישט נאר פון חומוס, מען מאכט דאס פון פאסאלעס אויך אדער פון. אוודאי פון פאסאלעס, און נישט קיין באבעס. אך, אוונט פון חומוס איז נאר פון. האסטו ווייסע, ברוינע. און באבעס נישט? באבעס נישט? באבעס, באבעס, יא, יא. בעבעלעך. בעבעלעך, יא. אבער דאס איז נישט קיין חומוס, חומוס ס'איז נישט קיין חומוס, דאס איז אזוי ווי א חומוס. דער אמת'ער חומוס איז יא, מסכים. יא יא, חומוס איז נאר פון גארבאנזא. יא, געגאנגען. ווי אזוי איז דער דער פעלאינו? איין מינוט. Femenino de Baal Shem Tov. נישטא, א פרוי נישטא. א פרוי עקזיסטירט נישט. בעלת שם טוב. אשת, אשת שם טוב. דאס איז אשת שם טוב אזוי ווי פרוי דאקטאר. ס'איז דא אן אנדער קאטעגאריע. הערט זיך צו. בעל שם טוב איז דער אפיציעלער נאמען. איך וועל זינגען א לידל פון א מיידל וואס בעט דעם בחור זע לאמיר אנטלויפן צו א גוטן אידן, ווייל טאטע מאמע לאזן איר נישט חתונה מאכן. גייען זיי צו א גוטן אידן. א גוטער איד מיינט א בעל שם טוב אין מזרח אייראפע. און א גוטע פרוי איז נישט די וועלכע פירט זיך אויף גוט, נאר זי קען אויך גיבן עצות און באווייזן ניסים. ס'איז די מזרח אייראפעאישע קאטעגאריע פון א בעל שם. בעל שם זענען געווען אין די אראבישע לענדער, אין שפאניע און אין אשכנז. אבער א גוטער איד איז נאר אשכנז. ס'א גוטע פרוי, א צדקת, איז געווען אין אשכנז. נישט מער. און איצטער מיר צו, פארוואס איז ארבעס א ביליגע ארבעט ווייל מען דארף קויפן, אפזידן און פארקויפן. טייערע חבר'טעס, טייערע חברים, וואס איז היינט אין דער מאדע אויף דער גאנצער וועלט אין אלע עקסקלוסיווע גורמעט בעקערייען? Masa madre. וואס איז דאס אויף ענגליש? אויף ענגליש ווייס איך נישט. אדער איך רעד נישט שפאניש. קנייט, מאמי'ס קנייט. וואס? איין מינוט. ס'איז אויף אידיש אויוון. אה, אויוון, יא. איז נישט אויוון. דבורה. שמרים, אויוון איז שמרים. ניין! דאס איז אונטערשיד. ניין! איז וואס איז אויוון? אויוון? וויפיל דארף דויערן באקן מצה דבורה? דו ביסט דו עסט דאך מצה. אכצן מינוט, אכצן מינוט. זייער שנעל, שנעל. אכט מינוט. איך מיין אז, יא לאמיר זאגן. פארוואס? מען האט נישט געהאט קיין צייט, מען האט געדארפט גיך באקן. פארוואס? ווייל עס נישט הייבט זיך אן. זאל נישט וואקסן. ניטא קיין הייוון. זאל נישט זאל נישט זויער. זאל נישט יוירן איז דאס אידישע. חמץ. יוירן. יוירן איז דער ווארט. Masa madre, masa madre איז א יוירן טייג. וואס יוירן די גאנצע וואך. וואס איך. די גאנצע וואך, מען מאכט איינס און צוויי. איר נעמט וואסער פון קוואל און איר נעמט מעל און איר ווארט און איר מאכט 10% יעדן טאג זיבן צען טעג און איר וועט האבן אזוי אויוון א גאנץ לעבן. אה, sourdough. Sour, בראווא, זויערטייג, זויערטייג האב איך געזאגט אויף אידיש. מחמצת. Esa es la masa madre. אבסאלוט! און מיין באבע האט עס געמאכט. און איך האב נישט געוואוסט אז אזוי קען מען באקן חלה אויך. יעדעס מאל ווען ווען מען האט געבאקן, און מען האט געבאקט האט מען איבערגעלאזט א שטיקל טייג, און דאס איז געווען די די masa madre אדער זויערטייג צו מאכן א קומענדיגן מאל א פרישן ברויט. דאס איז די. ווען איך האָב זיך דערוווּסט, האָב איך גערעדט אַ פּאָר מאָל מיט אליעזר באָבראָווסקיס טאַטע, וואָס אין דער אַלטער היים איז ער געווען אַ בעקער. האָט ער מיר דערציילט, דאָס איז געווען אַן אַרבעט פֿאַר פֿרויען. און וואָס איז געשען די וואָך ווען די פֿרוי איז נישט מיט אַלעמען? זי האָט נישט געקענט מאַכן. בײַ די שכנות. זאָל מאַכן דאָס. טו מיר אַ טובֿה, ווײַל איך קען נישט צוגרייטן אויוון, האָט מען געוווּסט אַז זי איז אין יענע טעג, ווײַל דאָס מאַכט קאַליע. אין פֿאַרשיידענע פֿאָלקלאָרן מאַכט עס קאַליע אויוון, מאַכט עס קאַליע מאַיאָנעז. מאַיאָנעז אויך. יאָ. אָבער אַ מאַן קען מאַכן אויך מצה מדרה און ער האָט נישט די, ער קען מאַכן אַלע טעג. יאָ, איז די יאָ. דער טעם איז אַנדערש. חבֿרה, מיר זעצן פֿאָר מאָרגן מיט קבלה. איך האָב געזאָגט, רעגינאַ, אַז ס'איז אַ שווערע דערציילונג און מיר דאַרפֿן אַ סך דערקלערן. זייער שווער. דאָס וואָס איך האָב געלערנט. חבֿרה, איך וואָס גיי. לייענען מיר? וואָס לייענען מיר וואָס מאָרגן? לייענען? ניין, מאָרגן פֿאַרענדיקן מיר און מיר הייבן אָן מיט באָנטשע שווײַג. אַ. באָנטשע שווײַג. זייער גרינג. געזונט, איך גיי. זייער אינטערעסאַנט. אַ דאַנק, אַ דאַנק, אַ דאַנק. אַ דאַנק. אַ דאַנק. זײַט געזונט אַלע. און פֿאָלג דער קבלה. זײַט.